Mātou pasi mai le afu au waterfall I Bailopa lauli. Mātango fiel telo fi angal mo tele Savai'i. A lea laua mako wo mai I Seumanu. A wala lau paparo ke vavai aku iei. Pauale popolenga ria. Ia. I ke ula aku lunga pa uila lusa. Lopo o pasia le malo ngi me pe. Ia kanga wa ai o lai fa wa I makia kia. Ia. Ia. Ia ka kuskusi e sionga kari. Okay. Ale la ka vai. E pia o nga ka komia de nga fa ira ka le awala pa. Pa talo fa tupu mata mali. Ya male pa ia fo ila fi anga nga Tavai. Oi, se matango fieli nga lu nga Tavai. Oi, kiki mea nga o whalongo ia ke kia me o vai. Oi. O sionga ponga iri ko yo o mea ia sire ku malu. Ia, sala nei. Ma faile mon kanga renga mawai ia longo suafa. Ma se I va ai le wala lau papapo fa se lai senge pe. O le mele ke va ia ko ila loi. Ia. O le ke va ia ko ila loi po wai. O so se nga luenga. Fa vai. O le fa vai me ka. Vai. A lo ke vai ko I. Pe uma o fa pia uma po le wafura I o ia pia. Le ai la. Le ai la. O longa winga. Po le mele ka tie runga la wala. Pasia la. Ka ilo ye. Mafui Ia. Ngalu wafi. Ia. Ngalu lolo. Ele. Pili ka ia. E malu lu. Yo. Okay. Ai o mai lola makia foi le maserengi fa ingi mori runga la wala. Wo uma. Yo. O ka popore la kiki po le me. O I ele ngo falo ngo ka mo le mo kiki wai le lo a. Esa. O le foi nga le si nga runga la. Le nga kongu. Yo sami da. O sami ko ngwana. Ai nga kala la nga au foi le yo le mele ko mai ma. Le me papa. E ki nga ka le ale fiong. Ia. Ia nga le wei fo chefi. Le wei fo chefi. O le fa fo mele tunu so se tafora ne ke lope. O le wo mai le ase singa le radio Samoa o le wala papa le I la fia nga Gataivai. Ya o le wala papa lo te vai atu le afango fia le fia na au sia mai le sipito a Seumanu o le melo ile main road. Anga I le si vaenga leo tele nai fatu anga foi mal kulanga lo kikiro ku ia. Ia. Le mai tawa tu foi le tele ia fa vai o moto o le fio anga le pe na Savai'i. Ia. Ia atonu o le wa pe wa fa si atuanga I uta foi le ia le fio anga. Ia I ona o le tulanga foi le ngat. Oh. Wa si sila tu nei anga I tayo. Ia. Ia le fa ki mai ngalu luma ku yo. O e sau no ngalu a Seumanu o vai kur kalingalu sole alla mo wa ma ia sole vai no kalingalu le I ia asi sila ku o ile si kula ia la foi ile le fa skipu sima o longo wi ia o le kamalanga le la mai la lo sami ia o le fale o lo ke kilo ko chei fa mol mol pe so kai mi se ku kur ka ko camera o fale o le e pe ia ile ma sangi nga sau ki e ale e ka sa ngi la nga fai va sa mo ia fa ka na fa ngo kai mai a wa nga pa wa la ko nga fale o me fa nga fa ia o se fale o fa pe o ide ai ele mi si ako okay o le vainga matango fiele I le wala la papa I Gataivai la fi anga Gataivai mo tele Savai'i ma nga ia le vai sole kama for ka ele ai si sila tu o la watu anga I o ia o lo no winga o kamale ile kala voi le o le vai sualu ia wa le sau sam feko ai I marvai ko se mangalo mai o le si piko sa sami la lo ko la papa mai sa o mai sa o ia la ngatsalena o le te va ia tu foi le ile po telefoni o lo no ka I lo io I si afio anga le laki mo le me le sa teknologi va ni ona po le ki o foi e makwa pa wa me le ki sa o le Facebook sa o le Facebook vai le mo zo le ka ngo me va be wa le mo mo ko fa kan de mai mo mai le tunu o le tulanga na ia o matu ia nei I le afio anga Gataivai matango fie le afio anga o le la au la le ku mai o piko lai o so le ri wa lu ko ngole o le papa ri ya la au le fe sole ma ka ki ia le tulanga na iai o lo fa wa pe mato a se singa male mai mo nga foi ele mo tele Savai'i tau mo already sa mos folima e va tonu a mo mai pe au to a fio mai sa mo nei
so se vai lo langi lo tu ala papa awai afe mai fio mai se mai mo ina telo nei vai nga matingo fia ia family ina foi la mai mo tau jo boy radio Samoa fuli mai vitolo amo from beautiful Savai'i Maro va tai Tavai. Yo. Ya, ile tatu wanga i mai I Gataivai mai ngā Tavai. Te le yo o afu. Tu inga mo meo te unga le au tafole tafala. Ole le. Ata go fia. Ese voi la ia ko inga si kai dio ke vai ko. E mali pingi. E ma meo popo voi. Soli. Ese ko inga technique le fa nga le fio anga. O tapena o male ia fio anga mai tu malo o te penalty tu tunu mo le fa mara tuina onus futu sanga tu tasel tu malo le ala amata le basefo ia fa fi fianga ala tan fa fo le radio Samoa e vatu mo mai so se vai nga ole nei kelope.